Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz canlı yayında bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bir afta devamında olıp keçken qayğılı künlerimiz yavaş-yavaş kene de bir mürekkep basamaqlarnıñ içerisinde buluna. İşte, bizler öz yayınlarımıznen beraber sizlerge ümüt ve işanç bağışlamağa devam etemiz. Qırımtatarları akimiyetke kirdiler. Akimiyetteki faaliyet bu Meclis tarafından desteklengen. Lâkin, ekinci taraftan, halqımıznıñ bir çoq qısımı da, yoq, biz bu akimiyetnen çalışmamaq kerekmiz. Biz bu akimiyetnen beraber iç bir türlü işbirligimiz yoq, olmamaq kerek, degen fikir ögge sürüle. İşte bu eki fikir etrafında bizim bazı bir izaatlarımız. Biz bugün studiyamızğa belli politolog Sergey bey Kostinskiyni davet ettik. Sergey, dobrый вечер. Мы в программе «Bu afta» подводим итоги недели и самое главное, вот то, что произошли, назначение в Верховную Раду. Были, конечно, предложения и со стороны Меджлиса, но и также были назначения со стороны общественности, как так называемой. Сегодня есть два варианта ответа. Взаимодействовать и не взаимодействовать. Мне кажется, что здесь нет неверных, неправильных решений. Мне кажется, что если есть часть общества, которая не готова работать с этой властью, не готова сотрудничать, то будет правильно для нее не делать этого. Если они понимают, что есть определенные последствия возможные и так далее, так как это было и в советское время. Если есть часть общества, которая понимает, что для решения хозяйственных вопросов необходимо так или иначе принимать участие в работе исполнительных органов власти, то она должна это делать. Я приведу пример, приведу, наверное, слова апостола Павла, который сказал очень важную вещь. Вот я для себя ее всю жизнь несу. В главном единство, во второстепенном свобода. Что это значит? Это значит, что сегодня не должно быть разделения по принципу «да» или «нет». Должно быть понимание. Каждый крымский татарин, который принимает для себя это решение, считает ли он себя частью крымско-татарского народа, разделяет ли он ключевые принципы и цели крымско-татарского народа, а это политика, правовая реабилитация крымских татар, это признание крымских татар коренным народом Крыма. То есть Украина это уже сделала. Я думаю, что этого необходимо добиваться и в Российской Федерации. Создание национальной территориальной автономии в Крыму. Если крымские татары, которые идут или не идут во власть, разделяют эти убеждения, то есть они едины в главном, нет никакой проблемы в принципе, потому что они просто будут использовать различные подходы для того, чтобы реализовывать национальные интересы. А уже в частном уже может быть плюрализм мнений. Сергей Бей, вот по этому поводу у нас есть маленький сюжет. Давайте посмотрим. И тогда у нас будет возможность больше прокомментировать. Первый вопрос повестки – формирование избирательной комиссии Республики Крым. Перед тем, как голосовать, спикер Госсовета Владимир Константинов решил заверить депутатов, никого из них не забудут и всех вовлекут в избирательный процесс. А вот когда он начнется, Константинов еще не знает. Точного срока досрочных выборов или будут ли они вообще, мы, конечно, сегодня я не могу об этом еще заявить, я не уполномочен, потому что много вопросов еще есть нерешенные. Ключевой из них – это получение паспортов гражданами Крыма и, так сказать, оформление вот этого именно процесса. Но все остальные вопросы политические мы, безусловно, должны делать. Я вас могу в одном заверить, что если будут досрочные выборы в Госсовет Республики Крым, вы все будете вовлечены в этот процесс, никто не останется, так сказать, заброшенным, позабытым. Избирком сформируют из представителей правительства и российских партий, отделения которых должны появиться на полуострове в течение месяца. Эти люди, отвечающие за организацию всех выборов на территории полуострова, будут работать на постоянной основе. Срок полномочий комиссии – 5 лет. Еще один вопрос, который депутаты захотели обсудить в сессионном зале – кадровые назначения. Они коснулись самого парламента, в частности, председателем постоянной комиссии Государственного совета по межнациональным отношениям и проблемам депортированных назначен Адиб Гафаров. Раньше эту должность занимал Энвер Абдураимов. Новые назначения прошли в Совмине. Вакантную должность вице-премьера занял бизнесмен Ленур Ислямов. А Рескомнац возглавил член Меджлиса Заур Смирнов. Депутат Лентун Безазиев, комментируя назначение Заура Смирнова, обвинил украинское государство в том, что оно лишь на 8% финансировало программу обустройства репатриантов, а прежнее руководство Рескомнаца в том, что превратило комитет в организацию, занимающуюся только фестивалями, песнями и танцами крымских татар. Он предложил создать комиссию по приему и сдаче производственных и финансовых активов комитета. Надо зафиксировать состояние дел, обязать руководство Рескомнаца произвести инвентаризацию всего незавершенного производства, а это сотни миллионов гривен омертвленных финансовых ресурсов. В течение 10 дней надо эту работу наконец провести. Кроме этого, Министерство образования, науки, молодежи и спорта было преобразовано в два ведомства. Новосозданное Министерство образования, науки и молодежи возглавила Наталья Гончарова, а Министерство спорта – Геннадий Шестак. А вот Республиканский комитет по охране окружающей природной среды стал Министерством экологии и природных ресурсов. Его возглавил Геннадий Нараев. Э, вот э, мы видим, что прошли назначения как со стороны Меджлиса и со стороны общественности. То есть мы видим, что неоднозначная политика того, что сегодня формируется э, со стороны Верховной Рады, так, и плюс к этому со стороны правительства республики, по отношению к решению вообще проблем крымско-татарского народа. Нас опять, опять разделяют, а нас опять ищут, как бы между нами вставить клин. А я помню одно из самых последних заседаний э, Верховного Совета Крыма, тогда, когда было вот одним, одним отдельным пунктом написано, что прописано, что признает Верховная Рада Меджлис крымско-татарского народа в лице Курултая. А, мне кажется, что здесь вы знаете, повторяется все то, что было и до Российской Федерации. Нужно посмотреть на те лица, которые сегодня представляют а, Государственный совет Крыма, а, Совет министров. Это те же люди. А, партия регионов никуда не ушла, она просто сменила флаг. И та политика, которая ею реализовывалась, она продолжается, и она направлена на то, чтобы снизить влияние органов национального самоуправления крымских татар на политические процессы в Крыму. Чем слабее субъект, э, тем э, проще управлять Крымом, скажем так. То есть нет консолидированной позиции, и значит, что можно принимать любые, даже спорные решения. И э, на сегодняшний день, я еще раз повторюсь, происходит а, повторение той политики, которую партия регионов использовала, реализовывала и в предыдущие годы. Э, насколько перспектива, какова перспектива того, что сегодня делается? А, смотря о чем мы говорим. Есть э, кандидатуры, которые выделили, выделил э, для работы в Совете министров Меджлис крымско-татарского народа. А, эти люди будут работать в исполнительном органе, и они будут, их позиции являются не политическими они будут заниматься прежде всего хозяйственными вопросами. И здесь, я думаю, если мы говорим о перспективах, то нужно понимать, что эти люди — это новое э, качество управленческой элиты крымских татар. Это люди, которые смогут показать уже сдвиг в решении проблем крымских татар уже в этом году. А, я в этом абсолютно уверен. А, что касается назначений э, на политические должности, которые сегодня осуществляются а, новой властью, то прежде всего это назначения, которые должны показать э, формальную сторону. Крымские татары представлены в органах власти. власти. Да. Но мы должны понимать, что а, кооптируются в эту власть на политические должности те люди, которые будут озвучивать позицию Кремля, позицию новой власти. И это их прямая задача. И должности, которые они занимают, они политические. То есть они не имеют механизмов для решения проблем крымских татар. То есть их задача быть спикерами, осуществлять э, работу э, идеологического характера, э, отражать точку зрения о том, что у крымских татар все хорошо. Угу. Э, ну, как обычно, вот ваши прогнозы на перспективу, ближайшую перспективу. Мне кажется, э, если раньше э, осуществлять прогнозы это было безнадежное дело, то в наших реалиях тем более. Если говорить о краткосрочной перспективе, то остается вопрос взаимодействия между э, Меджлисом Курултаем крымско-татарского народа и новой властью. Пока что сценарий довольно сложный вырисовывается, потому что я еще раз повторюсь, что та политика, которую новая власть э, реализует, она все-таки э, конфликтогенная. Она все-таки создает конфликт между крымско-татарским народом и теми органами, которые его представляют. И э, я думаю, что это еще, мне кажется, большой путь поиска компромиссов. Это был взгляд известного политолога Сергея Костинского. Всего вам доброго. Qıymetli teleseyirciler, bizim daa bir aftamız keçti. Keçti kerginliknen, keçti ümütnen, keçti qayğınen. Bizler epimiz bu aftanıñ içerisinde böyle tüşüncelernen, deñişik farqlı fikirlernen yaşadıq. Sizlerge malüm olğanı kibi, em Qırımtatar halqınıñ Qurultayında, em de ondan soñ olıp keçken Meclis toplaşuvlarında bu akimiyetke kiremiz, bu akimiyetnen çalışamız, ya yoq, biz öz küreşimizni devam etemiz. İşte böyle qarama-qarşı fikirler esasında bizler Böyle bir qararlarnı ömürge keçirdik. Bu aftanıñ içerisinde olıp keçken yañı vazifege tayinlengen insanlar arasında Devlet, yani Cumhuriyet Milletler Komitetiniñ reisi Zaur bey Smirnov tayinlendi. Zaur bey Smirnov bugün bizim studiyamıznıñ musafiri. Zaur bey, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, Şevket ağa. Siz mına bu şimdiki yañı tayinlengen vazifede özüñizni nasıl duyasız? Siz kollektivnen körüştiñiz, siz insanlarnen beraber endi Programma deymiz, bu programmanıñ içerisinde siz evelden de tanış olğan insansız, çünki çalıştıñız onıñ içerisinde. Ebet, men bu işnen çalıştım on beş yıl, bilesiñiz ki. Soñ mecliske devam ettim, çalıştıq regional meclislernen, çoq öyle tanıdım regionlarda, regional meclislerniñ reislerini tanıdıq. Ve Reskomnasqa çalışqan kollektivniñ, ebette, çoqtan epsilerini çoqusı bilem. Ve birinci toplaşuvda tanışqan soñ başladıq çalışmağa. Bir dah, bir saattan soñ Zaur bey, mına bu aqta aytar ekensiz, men şimdi siz em Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası olasız, em de Meclis reisiniñ muavinlerinden biri olasız, ola ediñiz. Endi siz bu faaliyetni nasıl köresiz? Yoq, bu faaliyetke azırmız. Endi men belesem, bizim ögrenimiz Mecliske, bizim evelden çalışqalarımız endi şimdilik kerek olacaqlar. Onıñ içün millet içün çalışmağa devam etecemiz, elbette, yardım etecemiz. Demek, siz Meclisten ayırıldıñız, lâkin Meclisniñ qararlarını, ğayelerini ögge sürmege azırsıñız. Ebet, tamam, ebet. Men aytmağa isteyim ki, mına siz on-on beş yıl devamında bu programmanıñ içerisinde, halqımıznıñ avdetinen bağlı programmanıñ içerisinde çalıştıñız. Programma deñiştimi, yoqmı? İnsanlarnıñ vaziyeti çoq kergin qalmaqta. Bizde onlarnen qasabalar suvsız yaşay, elektrsiz yaşay. Bütün qasabalarımız yolsuz yaşay, insanlar yolsuz areketteler. Endi yañı nesil evlâtları ösip çıqtı bu balçıqlı soqaqlarda. Doğrusıdan biz mına başından bazı printsipleri eski printsiplardan deñiştirmege isteymiz. Mına biz birinci kün başlağanda çalışmağa toplaştıq. Bizde keldi eki vitse-premyer, birinci vitse-premyer Rustam Temirgaliyev ve vitse-premyer Lenur İslâmov. Kollektivnen başlandıq baqmaya nasıl problemalar bar. Birinci problema çıqtı, bu suv alıp barmaq meselesi. Orada bir yarım million borcu çıqtı ve bu iş alıp barğan reberi dey, devam etmeye çarem yoq. Bir eki saat devamında biz bu meselesini Lenur İslâmovnıñ yardımınen, destekinen çezdik. Ve şimdi bu meselesi çalışa, suv alıp baral yerlerde devam ete. Zaur bey, bilesiz, men bu saada çalışqan insanlarnı ve sizden evelki olğan yolbaşçılarnı tek televizion vastasınen degil de, şahsiy tanıyım. Ve olar episi kelgende bütün bu vadelerni, suv, yol, soqaq, mektep, balalar bağçaları, gaz, elektrik kibi vadelernen başlağan ediler. Lâkin Bir danesi bu meselelerni soñuna qadar çezmedi. Siz bularnı çezmek içün nasıl köresiz? Belkim, Men içün, Ülen, yañı ükümet arasında, belkim, yañı bir añlaşma, yañı bir programma olmaq kerek? Men onıñ içün, Ülen, misal ketirdim sizge. Mına birinci sual çıqtı. meydanğa, biz bu meseleni, sualni üç, eki saat devamında çezdik. Onıñ içün men eminim, elbette, bulen ayrı programma olacaq, bu federalnıy programma biz azırlenemiz, o olacaq. İnşallah da men inanam, şimdi bulen arekette baqıp, bu bizge işandırğan 22 million dollar bu paralar mında kelecekler. Onıñ içün biz, şimdi ne içün men dedim, biz bazı printsiplerini deñiştirmege istemiz bu programmada. Biz bulen yapacağımız içün, mına birinci obyektler biz onuncı mayısından evelden bu altı obyekt olacaq, biz oları bitirip qapatacağımız. Ondan soñ ekinci gruppa ketecek, budan altı-yedi obyekt, bu onuncı, on beşinci iyül ayında sonacek, biz işke tüşürecemiz ve bitirecemiz bu obyektleri. Ve üçünci gruppa, bu bu devam yılında sonacek, bizdan altı, yedi, yedi obyekt dan bitirgence qapatacamız bu obyektleri. Siz bu aqta aytar ekensiz, mına Rusiyeden kelecek paralar bu qadar million dollar dediñiz. Eñ esası endi insanlar bu paralarnıñ çalışqanını körsinler, yarın birisi kün bu paralar da kene de qırsızlanıp anda-mında dağılıp kitmesin. Doğru aytasız. Onıñ içün biz, bulen maqsadımız bar bizde, biz yañı obyektleri bu yılda başlamaycamız. Tek bu obyektleri alacamız, nasıl oları mülkün bu yılda, bu vaqıtlerge, men aytqan vaqıtlerge bitirmege ve insanlar körsinler, mına bulen yapıldı, ulen yapıldı, başqalar da yapıldı. İşte, bu aqta aytar ekensiz, umumen bizim vatandaşlarğa, mına siziñ baqqan seyircilerge, olarnıñ işançın qazanmaq içün ne aytmağa ister ediñiz? Nu, biz, baqıñız, sayğılı vatandaşlar, bu soñki bir buçuq ay devamında beraber edik. Aramızda, men eminim, yürekmiz açıq, göñlümiz açıq. Onıñ içün bu eñ ağır zamanlarda biz keçirdik, Allağa biñ şükür, beraber, beraberlikte, birlikte. Onıñ içün ögümizde olğan işleri de öyle de beraberlikte, birlikte yapsaq, Men eminim, er şey yahşı inşallah olacaq. Zaur bey, mına siz köresiñiz, bu qadar vadeler berdiñiz. Mıtlaq biz olarnıñ nasıl ömürde icra etilecegini, nasıl yerine ketilecegini biz bizim yayınımızda ileride kösterecemiz ve siz bizim seyircilerimiz aldında cevap berecesiz, kene ne yapıldı, ne qoyuldı ve vadeler veda oldımı, yerine keldimi? Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamızda Cumhuriyet Milletler Komitetiniñ reisi Zaur bey Smirnov oldı. Qıymetli teleseyirciler, bir afta devamında bizlerni Zaman informatsion programması çerçivesinde bizim mahsus mühbirimiz Şevket Nimetullayev, men onı kiberde Albatlı dep aytam, Brüsselden, NATOnıñ ştab-kvartirasından canlı yayınlarımızğa qoşuldı. Mahsus levhalar azırledi ve andaki olıp keçken muzakerelerniñ içerisinde bizlerni haberdar etip bardı. Şevket bey bugün bizim studiyamızda. Bu afta da hoş keldiñiz, Şevket bey. Şevket ağa. Aleyküm selâm. Elbette, bizler er vaqıt qırımtatar halqınıñ meselesi ne derecede böyle bir yüksek seviyede muzakere etilecek, ne derecede Birleşken Milletler Teşkilâtı, ne derecede NATO ve halqara teşkilâtlarda, Sovet Yevropayı, OBSE kibi halqara emiyetke malik olğan teşkilâtlar ne derecede öz diqqatlarını bizge çevirecekler. Biz bu aqta er vaqıt tüşüne edik. Siz onıñ içerisinde oldıñız. Umumen, NATO, Brüssel, Şevket Nemetullayev ve Riza Veli içün nasıl oldı? Kerçekten de müit böyle bir barışıq müit edi. Demek, böyle keldik NATO ştab-kvartirasına. Anda, demek, bütün eki-üç kün devamında Ukraina meselesine bağışlanğan edi mevzular. Birinciden, bu NATO memleketleri, NATOğa kirgen memleketlerniñ Tış işler nazirligi yolbaşçıları toplaştılar. Ukrainağa nasıl yardım etmek içün böyle bir muzakereler alıp bardılar. Anda, demek, telekameralarnı kirgizmediler, soñra ise bir matbuat konferentsiya berdiler ve bütün 28 devlet kirgen, episi de Ukraina birligine ve mustaqilligine qol tuttılar ve Rossiya bunda kelip Qırımnı zapt etkenini, demek, anneksiyasını tanımaylar, demek, bu doğru degil, dep aytalar. Soñra ise bizim Tış işler nazirliginiñ yolbaşçısı Andrey Deşçitsa da anda bulundı. O da bu nazirlernen körüşti. O, bazı bir. Vesiqalarğa köre, bizge aytqanlarına köre, demek, yardım soradı NATOdan. NATO aytqanına köre, silânen yardım bermeycek. Deşçitsa da aytqanına köre, silâ kerekmey, dedi, tek tehnika taraftan bu sıñırlarnı qorçalamaq içün, Ukraina sıñırlarını, soñra ise bazı bir tehnikalar, bu lokatorlar, bu pograniçniklerge, demek, hızmetçilerge tehnikamız yoq eken, onıñ içün NATO ayrı-ayrı devletleri ayrı-ayrı yardım eteceklerini bildirdiler, añlaşmalar tizdiler. Yaqın vaqıtta, bu afta, belkim kelecek afta, NATOnıñ, demek, komissiyası kelecek Ukrainağa, Kiyevge, bu bizim nazirlikten beraber armiyamız, hızmetimizni baqacaqlar, nasıl seviyede olğanı ve nasıl yardım kerek olğanını, demek, böyle añlaşmalar oldı, kelecek afta, belkim, kelirler. İnşallah. Men aytmaq isteyim ki, Şevket, bizler mına bu siziñ bir afta devamında alıp barğan reportajlarıñıznı biz vatandaşlarımıznı haberdar etip turdıq, kösterdik. Şimdi bazı ayrı bir levhalarnı biz köremiz, Bizim rejissörlarımız olarnı köstereler. Men eñ esası şunı aytmağa isteyim. İşte, qırımtatarlarnı, yani Qırım ATR televizion kanalını olar nasıl qabul ettiler, umumen nasıl duydılar, sizlerge olğan munasebet nasıl edi? Kerçekten de mına bu yigirmi, 25 kün evelsi olğan, da içerisinde olğan bu referendum vaqtı olğan, referendumdan evel olğan vaqialar aqqında bütün dünya tek ATR telekanalınan bildi. Çünki bizim yayınlarımıznı bütün dünya baqtı. Anda kelgende, demek, Ukrainadan tek Üç telekanal bar edi, bu Beşinci kanal, Espresso ve qırımtatar telekanalı. Er kes soray edi, Ukrainada nasıl vaziyet, çünki bu ecnebiy jurnalistler de kelip soray edi, nasıl Ukrainada vaziyet, ne olacaq, ne bekleysiz dep. Ve ukrain jurnalisti ayta edi, mına Qırımdan, demek, Qırım vekilleri bar dep, episi kelip, mına siz özüñiz aytıñ, özüñiz anda yaşaysız, onıñ içerisinde, bu müitte nasıl duyasız özüñizni, olar kelip epsini bizden soray ediler, çünki olar köre televideniye vastasınen, Farqlı köstereler. Bizim televideniye baqa, biz farqlı kösteremiz, olğan kibi kösteremiz. Onıñ içün sağ oluñ dep, mana siz kösterdiñiz dep, mana epiñiz yahşı çalıştıñız dep, er kes öz teşekkürlerini bildirdiler. İşte bu ATR televizion kanalınıñ halqara emiyetke malik olğan yayınlarını, umumen bütün dünya baqtı. Baqtı Qırımnı bizim ATR televizion kanalı vastasınen. İşte bizim közlerimiznen, bizim nazarımıznen. Umumen nasıl qıymet kestiler? Bu vaqialarğa, çünki biz cenkâver vaqialar içinde yaşadıq. Bizim em ög sıralarda bulunğan insanlar, bir, birinciden bizim operatorlarımız, bizim jurnalistlerimiz, bizim aydavcılarımız umumen bu şeyniñ içinde qaynadılar. Kerçekten de olar öz teşekkürlerini bildireler, aytqanlarına köre, böyle vaziyette çalışmaq qıyın olğanını bildireler. Bu Ukrainadan kelgen jurnalistler de, Qırımda çalışqanlar çoqusı kitti, tek biz qaldımız, çünki biz Vatanımızda bizge kitmege yer yoq. Vatanda olğan soñ, İleride de soñunace, ketmeycemiz, e, doğru ilerge de aytasız. ketmeycemiz, e, soñunace çalıştıq, amma ukrain jurnalistleri ketti, onıñ içün olar da böyle tam malümatnı kösterip olamadılar. Onıñ içün tek bizim telekanal vastasınen kördiler ve onıñ içün sağ olun deyler, teşekkürlerini bildireler. Bu, bütün halqımıznı, e, dünya seviyesine tanıttıq. Telekanal vastasınen kim olğanlarını, qırımtatarlar nasıl fikirde olğanlarını, nasıl basamaqta turğanlarını epsini, demek, añlattıq, kösterdik. Olar da endi bileler ve nasıl vaziyette olğanımıznı olar da endi añlap başladı. Amma evelsi aytqanlarına köre, çoq şey bilmey edik qırımtatarlar aqqında, şimdi mına telekanal olğan soñ çoq şey kördik, bizim közlerimiz de açıldı, deyler bu mına NATOda olğan çeşit türlü jurnalistler, episi farqlı-farqlı yanaşa, amma Qol tutalar episi qırımtatarlarğa bile tamır halqı olğan soñ halq vatanda qalmaq, yaşamaq ve bile bir Küreşmekni devam ettirmek. Küreşmekni ve mustaqil bir devlet qurulmasına da qol tutalar. Şevket bey, mına umumen siz jurnalistlerniñ arasında çoq oldıñız. Umumen bizim çalışmalarımızğa, bizim em tehnikiy çalışmalarımızğa, em bizim yayınlarımızğa olar nasıl qıymet keseler, nasıl? Professional ceetten. Elbette, böyle desem, beş de, beş derecege köre baa körsem, beş baa bereler, çünki bile vaziyette çalıştıq, biz bile strimler yaptıq, bütün canlı yayında er şeyni körsettik, bile episi kanallarda bile vastası yoqtır, demek, imkânı yoqtır bile köstermege, amma biz çalıştıq, bile qıyın vaqıtlarda, demek, bile strimler yaptıq, kösterdik canlı yayında olğanlarnı, olar da baqtılar, Vaziyetni kördiler, añladılar. Mına, NATOda olğanda da biz, demek, ukrain kanalları arasında eñ azır edik, er şeyimiz bar edi. Bunda, şu yerde de montaj yapıp yolladıq, seyircilerimiz körgendir levhalarımızı. Ebet, ebet. NATOdan, Eñ operativ şekilde, eñ operativ şekilde tehnikamız da episi bar edi, montaj da yaptıq, episini şu yerde yapıp yolladıq. Er işimiz bar edi, sağ olsun yolbaşçılarımız, tehnikamız bar, episi, daa devam etecemiz çalışmağa, qısmet olsa. İnşallah. İşte böyle bir duyğularnen, Şevket bey, sen bizim bu afta programmasında ilk kere menim musafirim olasıñ. Aytmaq isteyim ki, seniñ duyğularıñ, seniñ tüşünceleriñ, seniñ istekleriñ bizim seyircilerimizge de çoq qıymetli. Çünki seniñ aytqan, seniñ yapqan işleriñnen beraber biz de nefes aldıq. Bizler de ne derecede bunıñ içerisinde, bu müitte olğanımıznı is ettik. Seniñ istekleriñ nenen bağlı? Sen bizim vatandaşlarımızğa ne aytmağa ister ediñ? Birinciden vatandaşlarımıza ne aytmaq, sabır, birinciden sabır etmek ve Vatanımızdamız, Vatandan bir yerge kitmek kerekmeymiz, çünki bu bizim Vatanımız. Çoqlar, demek, mında keleler, olar musafir mında, biz mında saipmiz bu topraqnıñ, onıñ içün biz mında öz devletimizni, qısmet olsa, qurarıq, inşalla, ve yaşaycamız, yaş nesilni östürecemiz, onıñ içün ana-babalarımız, dedelerimiz bizlerni mında ketirdiler. Onıñ içün bir yerge kitmek kerekmeymiz, nasıl olsa da sabır etip, Nasıl akimiyet olsa da, amma işbirlik yapacamızmı, nasıl yapacamız, amma bile yanaşmaq kerekmiz, çünki halqımıznı saqlamaq kerekmiz, nasıl olsa da, ve inşallah devletimizni qurarıq özümizniñ. İşte böyle küreş biz içün devam ete. İşte bu niyet ve arzularnen beraber bugün studiyamızda Şevket bey Nimetullayev bulundı. Çoq sağ ol ve büyükten büyük muvafaqiyet, Sağ yeñişler! olun. Sağ olun, Şevket ağa. Bu afta içerisinde daa bir qayğılı vaqianı unutmağa istemeymiz. Hatırlatamız, Qırımtatar milliy areketiniñ feydakâr insanı Yuriy Osmanovnı aynı bu aprelniñ başında doğğan künü edi. Biz onı hatırladıq. Ruhı şad olsun. Biz onı unutmadıq. Onen bağlı bir sıra vesiqalar, onen bağlı bir sıra filmler, onen bağlı kitaplar, saylama eserler, elbette, bizim oquyıcılarımızğa taqdim etildi. Biz ileride de bunı hatırlaycamız, biz ileride de, kerçekten de, biz böyle milliy arekette olğan insanlarnı iç bir vaqıt unutmağa aqqımız yoq. Programmamıznıñ soñunda daa bir quvançlı habernen paylaşmağa isteymiz. Rusiyede, umumen sabıq sovetler memleketinde eñ nufuzlı kinocılıq saasında mukâfat Nika mukâfatı Haytarma kinofilmine taqdim etildi. İşte, bu tedbir, bu merasim, kerçekten de bizler çoqtan ümüt ete edik. Bu filmni em yapqan, azırlağan, em de bu filmge maddiy ceetten destek bergen insanlar büyük ümüt beslediler. Niayet, Rusiye ve bunen beraber SNG memleketleriniñ belli kinocıları, rejissörlar, kinooperatorlar, kino saasındaki eñ belli insanlar eñ yüksek qıymetke kinofilm Qaytarmanı taqdim ve lâyıq kördiler. Bizler bu tedbirnen beraber quvançnen paylaşqanda, yarım saat evelsi Kanadanıñ Toronto şeerinden de quvançlı bir haber keldi. Kanadada da bizim vatandaşlarımız yaşaylar. Olar büyük bir toplumnı teşkil eteler. İşte bu yerde, Toronto şeerinde Ukraina cemaatçılığınen beraber qırımtatar halqınıñ cemaatçılığı büyük bir tedbir, Qırım vatandaşlarımızğa ve ATR televizion kanalına yardım köstermek maqsadında bayram merasimini teşkil ettiler. Bu tedbirde olar milliy yemekler, milliy urba, qıyafetlernen beraber bizim qırımtatar milliy gimni yañğıradı. Qırımtatar halqınıñ taqdirini ifadelegen bir çoq levhalar numayış etildi, kitaplar, sergiler. İşte bunen beraber bu tedbirde eñ yüksek seviyede Haytarma kinofilmini numayış ettiler. Bu filmde, elbette, kelgenler, bulunğanlar, başqa çeşit millet vekilleri ilk sefer qırımtatar halqınıñ taqdirinen tanış oldılar. Любовь к родине. То есть людей взяли, вырвали с корнями буквально. Вот. Но тем не менее, почему Хайтарма? Они возвращаются в итоге на свои родные, в свои родные края. И тем не менее, они на пустом месте, совершенно пустом месте, они строят новые дома. Мир сейчас узнает и очень вовремя, потому что вот такие события происходят сейчас на родине. И этот фильм помогает открыть людям глаза, рассказать людям правду, что такое Россия, что такое Советский Союз, что такое была империалистическая Россия. И многие люди плакали, я видел. Многие люди бросились к нам с вопросами, правда ли это или это художественный вымысел. Почти все спрашивали, найдет ли Аметхан свою невесту. Я понимаю, да, люди, это эмоции, людей интересует личная жизнь. Через жизнь главных героев а, авторы фильма смогли преподнести трагедию всего народа. Bizlernen Torontonan, Kanadadan bağlanğan Elvira Maksudova ve Eldar Muratov kerçekten de bizge böyle levhalarnı bağışladılar. Biz olarğa ayrıca teşekkür bildiremiz. Bunen beraber aytmağa isteymiz ki, bütün cemaatçılığımızğa Qaytarma kinofilmini al-azırda Rusiyede, Tatarstanda, başqa sabıq sovetler memleketi, SNG memleketlerinde numayış etmek meseleleri muzakere etildi. İnşalla, film vastasınen halqımıznıñ taqdiri daa ziyade bütün dünyağa bizlerni tanıtacaq ve bizlerni daa ziyade birleştirecek. Bizim televizion kanalımıznıñ faaliyetine seslengen vatandaşlarımız, soydaşlarımız, çeşit memleketlerde, ülkelerde olğan ve bizlernen beraber aynı nefes alğan insanlar ATRge qol tutalar, yardım eteler. Biz olarğa çoqtan-çoq teşekkür ve minnetdarlığımıznı bildirmeknen beraber, olarğa da çoq sağlıq, amanlıq, esenlik tileymiz. İşte, olar bizim studiyamızğa keldiler. Olar öz qayğılarınen, öz istek ve arzularınen bizlernen beraber paylaşalar. Tahta Cami köyüniñ din cemiyeti adından, elbette ki, Tahta Caminiñ cemaatı adından sizge çoqtan-çoq selâm ketirdik. Allah sizden epiñizden razı olsun. Bu yerde ATR telekanalında çalışqan hadimlerge ayrı-ayrı hepsine teşekkürler bildirmek isteyik. Ve Allah sizge uzun ömürler, hayırlı işler versin. Elbette ki, yahşı bir şekilde işiñizni devam ettirmekni nasip etsin, inşallah. Topçıkoyun cemaatı ve Aqtaçı cemaatı ATR telekanal kanalına qol tutıp, yardım etmege netti, tırıştılar. Ana olardan men keldim mında, sizge selâm ketirdim ve qol tutamız sizlerge. Çoqusı baqalar. Baqqanda epsiniñ yürekleri avurta. Ogromnogo vam vsem zdоровья, самое главное, огромного вам терпения. Во-первых, долгих лет работы, именно что работа, чтобы у вас все-все-все было хорошо. А мы, местные жители, украинцы, крымские татары, русские, мы вас любим, мы уважаем вашу программу, ценим и хотим, чтобы вы только процветали, и чтобы у вас все-все-все было хорошо, и мы вас в этом поддерживаем. Siz bu ağır vaziyette pek çoq işler yaptıñız, çoq sağ oluñız, Alla ömüriñizni versin. Biz de sizlerni, bu yapqan cesürlikleriñizni, yapqan işleriñizni körip quvandıq. Bundan kelecekte de işleriñiz öñgünden kelsin, Alla sizge yardımcı olsun. Я с Джанкойского района, представительница сел Родное и Новоконстантиновка. Хочу сказать большое спасибо телеканалу АТР за то, что за все это время вы сообщали нам правдивые новости. Спасибо вам большое. Eñ ağır künlerde bizlerge qol tutqan, bizlernen beraber olğan insanlarğa, vatandaşlarımızğa biz daa bir kere sağ ol aytamız. Olar episi sağ olsun ve bar olsunlar, çünki ATR televizion kanalınıñ jurnalistleri, bütün hadimleri bizim seyircilerimiz içün, bütün vatandaşlarımız ve soydaşlarımız içün, çeşit memleketlerde bizlerni seyir etken, baqqan ve bizlernen beraber nefes alğan insanlar içün çalışamız ve biz çalışmamıznı devam etemiz. Qıymetli teleseyirciler, işte daa bir aftamız, kergin aftamız yekünlendi. Yekünlendi ümüt ve işançlarnen, qayğı ve qasevetlernen. Aytmağa isteyim ki, eki kün evelsi bizim televizion kanalımızda hadimlerimiznen beraber mahsus bir toplaşuv olıp keçti. Bizler de bu toplaşuvnıñ içerisinde farqlı fikirlerde oldıq. Lâkin eñ esası bizim jurnalistlerimiz bu davalarnıñ içerisinde ög sıralarda bulundı. Men cenkâver insanlar dep aytmağa isteyim. Çünki olar bizler içün, sizler içün, bütün vatandaşlarımız içün haberdar etmege, olğanı kibi bütün vaqialarnı aks ettirmege çalıştılar. Yoq, biz teslim olmadıq. Daa bir kere aytmağa isteyim, bizni zapt ettiler. Lâkin biz küreşemiz. Küreşkemiz ömürimizde, faaliyetimizde. Baba-dedelerimizniñ küreşlerini devam ettiremiz milliy arekette. Aytmağa isteyim ki, ne yapmaq kerek? İlk evelâ, bugünde-bugün daa ziyade bir-birimizge yaqın olmaqnen beraber çoqça, er yerde, yolda, soqaqta ana tilimizde laqırdı eteyik. Bizler çoqta, çoqça cemaatımıznen beraber camilerde körüşeyik. Bizler bir-birlerimizni daa ziyade yaqınca işiteyik. Keliñiz, birligimiz er vaqıt beraber olsun. Çoq sağ oluñız.